kissú Ruáingga koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foóila sátot Mongdu Marir Ruáingga ókkolóre óiya no óiya elzam ókkol lagai dóri loi zargói de, iínor dá Ruáingga ókkol dec sára boinné de no banaiyé de buli ói Bangladecór torfóttun hoódde, iínor dá ASEAN dec ókkolór elannama ar ICC kuthor wokil zibá asé ibáre hamottún félai diyé de iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foóila sátot ziín Ruáingga ókkol Arkanor bútore baki asé, itaráre din bodin ziín Mog bagi ókkol asé, itará beca beci zulum gorér, zere militariye kontrol gorí raikké de zaga asé, eçé militariye zulum gorér. Endilla Mog bagi ziyólottún militari kaunsil membar ziín niki dóijiyóre ziyólot diyóre raikké de asé, héttun dáiye goi de hítarare Bangladecót dáibolla modot goijjé buli hoi uggúa Ruáingga ziín Mog bagi asé, itará dóri felaiyé de yíanor yó zanai. Endilla Mongdur ziyán Paungza asé, Paungzar uggúa Ruáingga mojuraman bafor nam Ismail, 33 bosór, ibáre goto hailla dinot duijja duror baade 3:30 baze ziín Mog bagi asé, itará 10 zon foijjonto híbar góror mare zaiyóre dóri hora mariyóre loigiyé goi hoódde yíanore hóbor faa giyé. Ar híinor asól tarár moksód buli hoiyóre honnán hoiyé hoilé, Julai macór 21 tarikká Mog bagir membar ókkol ziín tuaddi militari kaunsilor itaráre zibá niki mojuran asé, ibáye modot goríyóre Bangladecót foóñsai diyé buli hoi, ziín Mog bagi asé, itará elzam lagai dóijje endilla hoiyé. Ar zibá niki mojuran asé, ibáye honó manúic ókkol dalali goré de héçe yó taalukat nái, ar honó hotá hóraf kamot ó taalukat nái, ibáye nizor ki nize duk cúk goríyóre nizor femilire fale de héndilla uggúa Ruáingga, kintu Mog bagir torfóttun óiya no óiya elzam lagaiyóre hosúri sára Ruáingga uggúare dóri loigiyé goi de yíanore zanai. Kintu ziín Mog bagir ziyólottún niyoliyóre dáiye goi de militari kaunsil membar, militari ezzon, duizon neja zon, hítara ziín telor gelem oloidda oloidda asé de, gelem asé de, iínore gaar mare bañdí Bangladecór héçake naf doriya háñsuriyóre farai beccom mare, ziín Bangladecór BGB asé, itará dekíyóre dóri rakí diyé de endilla riport mutabek zana giyé. Ehá, héndilla sur gorí daonor zoriya karfir dóil goríyóre ek farattú ek farat Mog bagiye zaito no der, baáre niyoliyóre ham goittó no der, murat zaito no der, ar gudam mare mas saito no der, hálom mare mas saito no der, zal buñth ókkol niyolto no der, endilla saf diyóre raikké. Ar cis bis ókkol ó beca beci mongo giyé goi, beci mosibot óiye. Ruáingga ókkol ziín Arkanor bútore asé, itará solti firi. Cúde bana e bissá moricór dam 42,000 thiañ dóre beser, e bira fan ziín asé, iín 15,000 thiañ hoilé iín aiththa thiañ no, ar mas 1 gezire 30,000 thiañ diyóre kini háa foré. Zentarattú hamani asé, yáto bidecót mar fuain asé, zentara thiañ foicá asé, itará honó dhílla goríyóre zindigi gorí farer, kintu zattú nái, taráttun kiyamotor din zargói de yíanore yó Mongdur hóbor mutabek zana giyé. Ehá, Bangladecót mare ze Ruáingga gín niki sara loiyé, itaráre Bangali buli hoi Bormaye lizat de nái, ar Mog bagi ziín asé, itará yó Arkanot táke de Ruáingga yíanore kobul no goré, zorurotor thaimot mare Ruáingga hoó, zorurot nage de gile Bangali, uem Bangali endilla hoó. Endilla hálotot mare Ruáingga ókkolore honó dece kobul no gorér, dec sára boni giyé goi. Endilla hálotot ziín Ruáinggar mamela asé, yíanore hál goríbolla Bangladecór uore fuza fori giyé de yíanolla buliyóre, zibá Filipin decór razdán ziyán Manila asé, Manilar mazé 33 nombóror ASEAN Regional Forum, ARF or zibá niki boitók óiye. Ibár mazé becá-becí dec ókkolor foreign minister ókkol házir óiye dé héçe Bangladecór foreign minister ó házir óiyore íbaye Ruáingar maamalar babotiyo endilla hál goríbolla milizuli dorhás goijjé ar Ruáinga koumoré beggúne dec sára hoór. Ar Ruáinga koum hoóde hín hálot mutabek, moncá mutabek dec sára boinné dé noó, ítararé saái siti, buzí sinti, zani fúniyóre dec sára banaiyé dé. Yiánolla Bormár bútore síyasóti maamala, hár ekkán síyasóti hók ókkol nofoónor zoriya, síyasóti torika loiyóre Ruáinga ókkolé hók nofoónor zoriya endilla óiye dé híanor mazé síyasóti torika loiyóre maamala yián Arkanot óiye dé hísafe Arkanot hál gorá foribó. Ehá Ruáingar maamala deri foijjonto Bangladecór mazé sára loónor zoriya Bangladecór ziyán niki Koksbazar elaka asé, yiánor mazé nicár dabai ókkol sur goríyore besa kina gorá bicí ói giyé goi, baade dalal ókkolé manúic besa kina ikká uikká liza bec ói giyé goi, bekanuni átiyar besa kina bec óiye, border cross zedún niki hosúri ham ókkol asé, endilla becá bicí ónor zoriya Bangladecór uore becá bicí fikír ar uza bári ói zar goi. Eén hoiyóre Bangladecór foreign minister Daktor Kholilur Rahmanor torfóttun hoiyé dé yiánor yó zana giyé, yiánolla buliyóre ASEAN Forumor mazé házir óiye dé zedún dec ókkolor zimmadar ókkol asó, ítara beggúne milizuliyóre Ruáingar maamalaré, Ruáinga ókkolóre tarár nizor asóli zagar mazé hefazotor sáte nizor moncá mutabek izzotor sáte deri foijjonto Arkanot táki fare fán goríyore Bormár uore hás goríyore pressure do ar tarár uore arekbar zulum no de héndilla ekkán torika beggúnottún banaibólla añára dorhás gorír buli hoi Daktor Kholilur Rahmanor torfóttun hoiyé, ar international communityr torfóttun iínoré andekha gorónor zoriya fúañti fúañti geopolitical crisisor zoriya ziín niki amna samna gorá forer iínor mazé Bangladec hóde híanor nozoriya óilde mocorar sáte, yián niki mocora asé yiánoré fath fath óileyo beggúne loi miliyóre zade rasta híanoré hámica Bangladece basíbo, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki geopoliticalor maamalar babote torki óibolla beggúne uggúa milizuliyóre ham gorón saá, eén hoiyóre yó hoiyé dé dahá zar. Kintu ASEAN decór torfóttun Bormár babote ekkán elannama niyalaiyé dé yiánor babote ASEAN decór boitókor mazé Bormár foreign minister ofisor torfóttun zimmadar zibá niki asé ibáye kobul goijjé dé iínor babote goto hailla ekkán Bormár torfóttun elannama niyalaiyé dé yiánoré zana giyé. Ehá ziín Bormár elannama asé híanot beggúne razi óiye, beggúne mani ASEAN dec beggúne Bormát. Beggúne razi óiye dé fañssán razinamar babote ASEAN foreign ministeror ziín niki boitók asé dé ítara beggúnor torfóttun mana foribó buli hoódde yiánoré ASEANor ziín niki kanun asé, nozoriya asé, baade ASEANor ziín niki demak asé, asól gujjali zendilla sacúk mutabek goijjíl, ibá mutabek tákedde óite gile añára beggúne maniyóre zaiyum buli hoiyóre Bormár foreign minister ofisor torfóttun elan. Filipin decór mazé Manila ziyán niki rajdán asé, yiánot Bormár torfóttun héndilla zahér goijjé buli hoi military councilor foreign minister ofisottún elannama niyalaiyé dé ettún zana giyé. Min Aung Hlaingor ziín niki 2021 Epril macór ana tín goronor baade lótiyoré Min Aung Hlainge nize bazi uçíyoré ASEAN decór mocora mare fañssán malum ziín niki razinama asé, iín corot iínoré kobul goijjé hoódde yián saf sutura noó, yiánor mare beca beci forok asé. Kiyólla hoilé endilla yián niki mujeng asé, yiánoré agottún tará endilla banaiyóre Bormáye manibó né no manibó, yiáno fusár luwa foittó, ar ítarar torfóttun híinoré kobul goijjé mani óilde bekkúnor razinama eén hoiyóre faribó de, kintu militari kounsile kobul goijjé de nái buli hoiyóre endilla elannama mare leikké. Baade e elannama yiánot ASEAN decór ziín niki tor torika kanun, arekkada decór bútoror mabolaré théng golai di no faribó hoóde ziyán niki rasta asé, ASEANor razinama asé, yián Bormar hókumotor uore ziín niki nozoriya domki hísabe izzot sára Bormar decór bútoror mabolar bútore théng golai no dibó hoóde yiánoré zodi ASEAN dece sain goijjé de híba mutabek goródde óite gile añárar torfóttuno mili zuliyóre saibar endilla mumikká zai saiyúm eén hoiyóre hoiyé. Julai macór 21 tarikká, Julai macór 24 tarik foijjonto ziín mocora óiye ibá mare Bormar Foreign Minister ofisor torfóttun hámicalla buliyóre Interior Minister hísabe mokoror goijjé de Hawkins Sum hoóde ite uiththé, ar Bormar bidecór policy ziín niki asé, iínor babote ASEAN decór zibá boithók asé, ibár no uçíbar agottú lótiyoré elan goijjá asé buli hoiyóre hoónor baade lótiyoré ASEAN decór zibá niki muúntu aibó de forum asé, zibá ahás nomainda ókkol uçíbo de, national leader ókkol uçíbo de boithók íba mare uçónnan Bormattún bout muckil zaiboi buli hoiyóre Bormar babote hás nomainda hísabe mokoror goijjé de ASEANor torfóttun Teresa Lazaro zibá niki asé, ibár torfóttun hoiyé de yiánoré zana giyé. Ehá 2026or zibá boithók asé, ibá no óiti Bormar bútore hána finar modot hoddúr zorurot óiye, iínor babote malumat goríbolla ASEANor zibá delegation zaibou, ibár hás gorí entezamiyot ziín niki asé, híinor mare Aung San Suu Kyi loiyóre dola óibolla ar siyasi kedi ókkol loi dola óibolla ziyán niki dorhás goijjé, yián militariye ejazot de ne no de yián hoi no fare buli hoi ASEANor elannama mare leikké de yiánoré zana giyé. ASEAN dece, European dece, OIC ye, baade international community oinno dec dhoóñr dhoóñr ziín asé, itarar torfóttun zedún pressure dibo toggói, tar góror mare te baácca buli hoi military ókkole decór bútore hókumot gorér, ar zentará híinoré kobul no gorér, hítara ulda tíyaiyóre military loi larái gorér, kessú kessú town ókkol kobza goilleyó zaga híinor ma asé de public ítara beca beci duk far, gór sára, bari sára ói giyé. Endilla hálotor mare ziín Rohingyar mamela asé, iínoré Min Aung Hlaingoré dóribolla ICC courtor mare warrant bair goríbolla chief prosecutor officer zibá niki chief prosecutor Karim Khan asé, ibáye dorhás goijjé de asé. Ehá chief prosecutor Karim Khan zibá niki asé, ibá Musolman de hísabe ibáre hás gorí zibá Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu ta baade Defense Minister zibá niki asé, itar kélaf Folostinor mare zulum ottasari goijjé de yiánolla buliyóre arrest warrant ICC torfóttun híbaye usong goríyóre bair goijjé, yiánor zoriya Amerikaye dhoilla bodhoilla ICC courtor usol tokka zimmadar ókkolor kélaf sanction ókkol maijjé ar ICC court duniyattún sáf gorí hótom ói zagói fán, añára héndilla gorí zaiyum buli hoi Amerikar Foreign Minister or torfóttun elan gorí duniyar muúntu opportunity hoiyé de asé. Ehá héndilla hálotor mare Israelor torfóttun usong goríyoré zibá chief prosecutor Corentin asé, ibár hélaf ekkán nathok elzam, maiyafua uggwár uore, maiyafua uggwár izzotor uore át diyé buli hoiyóre bazai íbaré bout din foijjonto sáik goijjé, ar sáik goronor baade goto cúkkurbare zuhuror baade ziín state member ókkolor committee asé dé, itarar torfóttun chief prosecutoror hamottún félai diyé buli hoiyóre hoiyé, kintu Corintine hoódde mui héndilla honó ekkán ham nógorom ziyáne mor imanor uore nuksani aibó, maiyafuaindór izzotor uore, añárar musolman dormor mazé dhoóñr ekkán izzot, eén hoiyóre juab. Ehá ziín member state ókkol asé, ítara 2 bosór foijjonto mamela iínor babote sáik goijjé, ar Corintine hoóde híba Britishor uggwá dhoóñr wokil ar international kanunor expert, ar íba hás goríyoré ICC courtor chief prosecutor hísafe mokoror goijjé, zibá niki Gambiyar Fatou Bensouda foronor baade lóti. Ehá ziín report asé, iín mutabek saádde óite gile uggwá maiyafua zibár nam Sara buli hoó, ar Corintinor héndilla secretary hísafe, ar híbaré héndilla golot ham ókkol goríbolla mojbur goijjé, ar híinoré baár mikká nohoibólla saf diyé, eén hoiyóre héndilla elzam ókkol lagaiyé. Ehá zibá niki Karim Khan asé, íbar torfóttun ar híbar wokilor torfóttun, hás gorí híbar wokil zibá niki Toiyub Ali buli hoiyóre asé, híbar torfóttun hoódde, añárar team ziín niki asé, itarar torfóttun hás goríyoré iínoré sáik goijjé, sáik goríyoré híbar hosúri añára héddur nófai, nódekí. Kintu ziín Assembly of State Partyr fáisala asé, iínoré héndilla tará tuaiyóre faiyé dé gobá sakkí sóbut fottór asé dé, iínor uore fáisala nógoré, ítara bos state party ókkolor bút loiyóre fáisala goijjé dé, héndilla hoiyé. Kiyólla hoilé Amerikar becá-becí ICC courtor uore saf foredde yíanolla. ICC court ammare bak mikká ma ói giyé goi, becá-becí ICC courtor zimmadar ókkol dhorar, ICC courtore ziyata rakíbolla buliyóre héndilla Karim Khanore hamottún félai diyé dé Amerikaye international ziín court ókkol asé, iínoré edda dhomki der, iín azadi noóileyo poweror nise héndilla becá-becí komzur. Ehón zattú bol asé, te beça, te ziyán hoó yían sóiyi, hosúri goilleyó bol nái de hítattún, honó ekkán hosúri nogoilleyó óde tattún sáza há foré dé, yíanor yó dahá zar. Noiya uggwá chief prosecutor haré tulé yían gúror sáte tulibó dé dahá giyé. Fúañti fúañti zibá niki UN Human Right Commissioner zibá niki asé, yar age 4 bosór foijjonto Volker Turk zibá niki asé, ibáre héndilla zimmadari adai goríyoré aiccé, aró 4 bosórolla buliyóre UN political teamor torfóttun Volker Turkore héndilla Chief High Commissioner hísafe mokoror goijjé dé, yíanor yó UN or report mutabek zanai. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre becá-becí cúkuriya. Lagatar Montu saite mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báiyor hañsé mazé saite mone hoó dé gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raittan zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók gín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.